Адыгэ лъэпкъ шхыныгъохэр зэраупщэрыхьэхэрэр дунаим щаӏотэщт. Моя планета зыфиӏорэ телевизионнэ каналым ижурналистхэр тхьамэфэ реным республикэм щылэжьагъэх. Бысымгощэ ӏэпэӏасэхэм адыгэ шхыныгъохэр зэраупщэрыхьэхэрэр зэрагъэшӏагъ, щыпс-пӏастэм, лылыбжьэм иӏэшӏугъэ ауплъэкӏугъ. Тителевидение икъэтынхэм ащыщэу Бысымгуащ зыфиӏорэр зыгъэхьазырырэ журналистэу Тхьаркъохъо Аминэт Москва къикӏыгъэ иӏофшӏэгъухэм афэгъэхьыгъэ къэбарыр къыӏотэщт. Зекӏонымкӏэ ыкӏи зыгъэпсэфыпӏэ чӏыпӏэхэмкӏэ Адыгэ Республикэм и Комитет ыкӏи республикэ къэралыгъо телерадиокомпанием яӏофышӏэхэр ягъусэхэу телевизионнэ каналэу Моя планета зыфиӏорэм исъемочнэ куп Адыгеим ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм щытырахыгъ. Телевизионнэ каналэу зигугъу къэтшӏырэр чэщ-зымафэм исыхьат 2:20 эфирым спутникымкӏэ къехьэ. А уахътэм программэ зэфэшъхьафхэу агъэхьазырыгъэхэр къагъэлъагъох. Цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафхэу дунаим тетхэм якультурэ, чӏыопсым, лъэпкъ къашъохэм ыкӏи нэмыкӏхэм якъэгъэлъэгъонхэр къатегущыӏэх. Лъэпкъ шхыныгъохэм афэгъэхьыгъэ программэр ахэм ащыщ. Мы къэтыным ӏоф дэзышӏэхэрэр ары тиреспубликэ къеблэгъагъэхэр. 1192 илъэсхэм адэжь экономикэ зэдэӏэпыӏэнымкӏэ Советым изэхэсыгъо Москва щыӏагъ. Къэралыгъом ишхапӏэхэм мы чэтлыбжьэр адыгэхэм зэрашӏырэм ишӏыкӏэ тетэу щашӏынэу а Советым унашъо щашӏыгъагъ. Мыщ фэгъэхьыгъэ къэбарыр ыкӏи Адыгэ къэралыгъо телерадиокомпанием ыгъэхьазырырэ къэтынэу Бысымгуащ зыфиӏорэм афэгъэхьыгъэхэр интернетым рагъотагъэх мы къэкӏуагъэ журналистхэм. Ащ къыпкъырыкӏхэзэ ежьхэми ямурадхэр республикэм ӏоф зэрэщашӏэщтыр агъэнэфагъ. Адыгэ лъэпкъым икультурэ ибаиныгъэ, дышъэ кӏэнэу иӏэхэм лъэпкъ шхыныгъохэр зэращыщыр ахэм афэтӏотагъэх. Ежьхэр къызкӏэлъэӏугъэхэ чэтлыбжьэм нэмыкӏ шхыныгъо гъэшӏэгъоныбэ зэрэтиӏэм щыдгъэгъуазэхэ зэхъум къытаӏуагъ адыгэ къуаер зэрякӏасэр ыкӏи Москва зэрэщащэфырэр. Проходите, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте, проходите. Меня зовут Антон. Очень приятно, Саида. Приятно. Проходите, это наша бабушка. Апэрэ мафэм къуаджэу Пчыхьалъыкъуае хьакӏэхэр щыӏагъэх. Мыщ щыпсэухэу Уайкъокъохэм яунагъо ахэр еблэгъагъэх. Хьакӏэхэр къызкӏэлъэӏугъэхэ шхыныгъохэу чэтлыбжьэмрэ чэтщыпсымрэ яшӏыкӏэ Нэфсэт къаригъэлъэгъугъ. Шъыпкъэу пӏощтмэ, Уайкъокъохэм ябысымгуащэ мыхэр ӏэшӏу дэдэу къыупщэрыхьагъэх. Къуаджэу Пчыхьалъыкъуаи къыпэгъунэгъу хымэ къуаджэхэми хъяр яӏэми, хьакӏэ яӏэми Нэфсэт зэрагъэпщэрахьырэр къыушъхьакӏужьыгъэп. Сейчас мы приготовим блюдо адыгейской национальной кухни. Оно называется къояж. Къояж. Да, къояж. Это жареный адыгейский сыр. О, как интересно. Дело в том, что адыгейский сыр, ну, он по всей стране продается, как известно, но его обычно едят просто как сыр. Мало кто делает из него какие-то блюда. Ну, в адыгейской кухне очень много блюд с этого сыра. Он везде используется. И вообще очень полезная вещь. Ятӏонэрэ мафэм Мыекъуапэ дэт шхапӏэ зэхэтэу Щэрджэс щагу зыфиӏорэм ипщэрыхьакӏо къояжъым ыкӏи чэт гъэжъуагъэр хьаджыгъэпсым хэгъэуагъэу зэрагъажъэхэрэр къаригъэлъэгъугъэх. Ящэнэрэ мафэм къуаджэу Лэчъэпсынэ щыпсэухэу Гъащтэхэм яунагъо Москва къикӏыгъэ съемочнэ купыр щыӏагъ. Адыгэ къуаем ыкӏи бжьыныфщыгъум яшӏыкӏэхэр бысымгуащэ Зурэ къафиӏотагъ ыкӏи къаригъэлъэгъугъэх. Получается, что ваш каждый день свежий сыр. Свежий сыр. Как-то прекрасно. Къыкӏэлъыкӏорэ мафэм лъэпкъ ӏэпэӏасэу ӏэмэ-псымэхэр пхъэм хэзышӏыкӏырэ Нэгъуцу Аслъан ыдэжь кӏогъагъэх. Адыгэ ӏанэм ишӏыкӏэ ыкӏи ащ пылъ къэбархэр Аслъан ахэм къафиӏотагъ. Тиӏанэ дахэ, шъуашэ. Арышъы сигуап моущтэу къэкӏогъэ хьакӏэхэмэ уасэ къыфашӏэу, ашӏогъэшӏэгъонэу къызэредэӏугъэхэр сигуап. Джащ фэдэу Мыекъуапэ ибэдзэр ыкӏи къушъхьэхэм съемочнэ купыр ащыӏагъ. Къэтынэу Моя планета зыфиӏорэм исъемочнэ куп тилъэпкъ шхыныгъохэм афэгъэхьыгъэу тырахыгъэр ӏоныгъо мазэм Урысыем ителевизионнэ каналхэмкӏэ къагъэлъэгъощтых. Къэтынэу бысымгуащэм изычэзыу къыдэкӏыгъо мы хъугъэ-шӏагъэр нахь игъэкӏотыгъэу къыщыдгъэлъэгъощт. Тхьаркъохъо Аминэт, Лӏэхъусэжъ Аидэ, Ехъулӏэ Мадин, тхьамафэу икӏырэм.